bangke dak balijuri ahithilong sido lasi balijuri ahithilong nili karju ponji bangke non election among we nangke jap ko koson si dak balijuri arada tum koloso party phansi aning ke hang pen arang tum koloso party phansi ke pahai dunjima pulasi nili dak arat ke pachini phansi nili nang humrig lo lasi non nili inut bahiri pen kaching ki ponji do lasi iling ponpo liador kisu na abut koma phansi nang like jok pupus ke mathal nona ko ke nili ke matha bom la la bange nona ko ke nang tham the wo voter ni sin nang pine dam pha la tak ke nasuna na ko ke ne matha the pin nang ma se nili ador kisu vote bang ki pine bang he di la bange online ki wingtung di la bang sita me nang li ini nang li ningal do pen pini son bagi duji mati di pene lasi tipo ini nang li ningal do he ke matha son ki dui mati komine laso MP le dam lo bode nilitum karbiang long ara thana ki milo laso MP le dam lo bode nilitum karbiang long ara phan ke akisung lo kunang li ningal lo ke matha duji mati di nene la son si nilitum han thebak nang khandun dopte mane nona ko ke representative ili karbiang long pen representative mane MP bang high educated nahi ene ta education bang karapik nahi theko nahi lam chingi mane lahai lam kichingi don hadak ke bang khayang senge lam chingi don thek pik nahi ange hadak lam bangge ange hadak pen mane development bang si wanang po state bang nona ko ke ili karbiang long ke kacharli kom hek lang po IAS tong ho IPS tong ho lahai kom hek lang po state bang lana kha we sida mane development bang si hapu pen wanang po lan so se mane ili karbiang long hapa development ho lahai bang si wanang po nali bangke mene kolo phansi ki jok jimala mene confirm lang non confirm lang non ko ge nili bang to tangde nili non la pu ik phanar ju pon thu po nangli don du MP election bang phugilik nangli bomlo lasi nangli koloso party phan nang ning kachi thisi nangli so MP election ki jok don po si mathala nangli nili non mar bangke nili kela jai gathal na se ning chi thek bom na non mat ke athe ma lang li ke claim ke dam lam ke ning ji lapen lahai anta jumi sen pen ke claim ji bang ta ining ke cha khak long la lang li kan ke anta la APHLC nangli hin pen ke hai ji kwan a percentage ben hai ji busi nangli mathala percent mane lalo lak phoba ke long po lang li athe ma inglong arat tuman ke alang li phan ka bisat si ke ong lo pen aning chi thedum si ke ong lo alang li jai ka thar claim dam mission ajok na pen APHLC hai bek busi nangli ning chi thedam ma kalang lo highway po eba bi anta la so party phan se nangli vote ki jok po nili he nili ke nongko pute khelang madu phanta hathema asong ten asong hite hedi mane inuta mission popo afi sop ta kali de dik lasimu apor si na tanpo nangli ningarlo macho bag bene nili ki lagi nili ning che thepik pu la son avima ave madu handa ave angte non madu MP le dam sidami parliament along nilitum karbiang long kimangason papleng pu sinangli hinden matha dum mane non ke anutin la so teng chaklung la son bang thek den mati chak kisita afikali de dik la sining ti te de dik mane nali tarmene machio da non mat kinangli ingbai bela to choro lo দাদা মই আপোনাক এটা কথা দিম আপুনি এবাৰ MP ইলেকশ্যন আহি পালেহি আপুনি আপোনাৰ মনৰ ভিতৰত কাক ভোট দিম বুলি ভাবিছে আপুনি কইলো তো আৰু আপুনি মানে কাক ভোট দিব বুলি ভাবিছে কোনটো চৰকাৰক ভোট দিব বুলি ভাবিছে আপুনি তো চৰকাৰ আৰু মোদী চৰকাৰ আৰু কোনে মোদী চৰকাৰ তাৰ মানে বিজেপি আৰু হয় না lapu ik phan pai nili arjuli po nangli koloso aparti funding ache thisi nangli bhujok dun nili tumbang ke non nili mena chematha ma nili tum hemsi chematha bangke ji tu BJP aphan si bhujok po lapen urunodoi PM kisan anta nili tumta long dun eta po pa nili tumarong anta alang litum nang pidun etlo lasi nili andar do an sitame here nili jirpi ni jirpo nili don rap anta la BJP phansi pajok ekpo lape
keche toy dunji IMP haider lo pulo tangte nangli tum Karbi Anglong kimang article 244A bang implement pu pusi nangli tum kwan ning che thedu Mane nili tum nili sitame meeting ke ni tum dunlo dipu alangli ilitum tuliram sar sitame cecak lo lapenang ko non ilitum rat la Karbi Anglong bang keche toy dun alangli umor sing tiso la sitame alangli Karbi Anglong apana bangke nili haidera pipo te nili ta cecak alamo bangke ni paplengi po alang li cecak nili tumta lasi ining thedun bomlo do non ki bang MP election bang phugili ka puthak ilini tumko an aning ka chi thepen ba koloso party phansi ke pahai jima pulaso alam the ini tumhan ithi theni kar judam phansi nili dam ik pola pen nili ni phansi tame nili arju po oni nangli koloso party phansi nangli non du MP li ki bang koloso party phansi ke jok populo pining MP gili kalau bae putek thide lo athema pining ke lo poso ji chi thi sai ason se do la tong dam bone masila phanta ning chi the la phanta ning chi the la se mohala so por hosi matha dat po ini ke nangli koloso MP phansi nangli ning ke hanglo kokbon lasi nang than thek the lo sitame none phoinili karji phansi ko nili bori pon thupo nangli koloso MP phansi nang ning kachi thedoloni MP posi li tumpeng ka kapre ka munir lo posi bahani phantai li ning chi the ke do lo alang tum nong si la puso nang lang pom nang hon pom polete bahani MP phansa me ning chi the ke do lo he tangte nangli mene nangli ningalo koloso aparti si ke hai ji pu nangli ning chi thelo non mat ke pu ik thek thede lo athema la tum mo ang mo phit ko pitong si klem pu ne bang ni li pu thek thede lo juro lo ini phansi tame acha ek non nangli MP election nangli jirang rang lo nangli koloso party phansi vote ke jogi nangli ning ke hang lo ni tumke la jai katha pansi bhut ke jokpu nangli laso homostiang bong APHLC ke hai ji ko anang ring dolo la bangke nilita ke haji bangke ang ring bang kantong hai pon ni sing dalula bangke nilita ke hai pon po tame nangli jai gathar sar phanjong si MP paman lo bude Karbi Anglong kimang I'm pre ke long pu pusi nangli ning nili ning che thele choro lo nili ik phansi tame nili non arju pon thu ik po acha non kibang ji MP kiliga puthak nangli koloso party phansi nangli ning kang samdolo la pen koloso party phansi nangli jok pusi matha nili puthona pachindun the bangke lalo nangli tum news live abit tum han nangli tum pan pachindun ke lalo je non khelong ri phan kaching hon labang su kerai kompon thegi pu labang so alidar ham phang man si nili tuma hen pen ke bhut pipon pu se nangli tum hanu pachindun lo nangli ini ke koloso party phansi nangli mene nangli ning ke hang pen nangli nang thandun dak thegi non mat nili tum ning hang thek nam long ke lalo la EPHRC hen lo nangli mo APHLC hailo pulo tangte article 244 e bang implement bu bosi nangli ning chi thedam chethe dami gwek la bangke the arona teng pen claim claim pulu tangte ke long nang je son ta long le legitimate aposi arona teng pen ke claim je bang phutum la claim pon lu pulu tangte long pu la bangke nil ning the dulo nangli APHLC ke hai jipu kwan angring du nangli chi angring non ke thek dam long ateng pulu tangte rat pen le lang dam pulu tangte election sede sitami hai erlu pu ang thek song si thek dam lo nangli menang chi thani nilemen ke mai sort mu arong sort hetu mu choro lo TV9 kilang arat duan phansi tami nili kardom pajir iglo kardom lapen pini non nili ki do dak balijuri sarthe rongphar arong sido Nagaon district ahoyadung lasi non nili tum kahumri alam thi puthak ela puhenlo non lok sabha election mate bang phugilik nangli tang lo lasi nili tum ladak araratum koloso aparti phansi aning kachi thedoma lapen ki koloso aparti phansi alang litum ador ki sonai avot alang litum ki jok pen alang litum
parliament along ki toy dunji aphan alang litum koloso aparti phansi kangwai malpen koloso MP phansi alang litum kangwai ma la so puthak ni karjuji aphan non dili lapudamik polasi la sar dum hanle ajas arjuna lasi nili nar jupo nangli tum nangli ador ki so nai avot nangli kuma phansi ki pipo si nangli ning hang Kalom news TV9 channel atumaphan akoti tumphan nasi nilihin pen mate nili tumdak South Herong Phararat anpada dak Balijuri polling station lebraido lahini andar pen bangke non nilihin pen bangke jasemet non herjong elitum MP tiket cipalong pon Omor sing tisu alang lipan sini litum ong dung abut pen ke pahai pon je pan sini tum cisik pon bom la pente nilitum omor sing tisu pan luk sobha long antoy dun si alang lia ko puthot ke dam tangan ingkan development ke citang ti amokha puthot nitum ke long pedji laso ningge thebang dolo anpalda Karbi Anglong ton Mas Council tol turam rong hang